Í hvíld andar fullorinn heilbrigður einstaklingur 12 sinnum á mínútu og andar að sér og frá sér 500 millilítrum í hvert sinn. Förum nú yfir nokkur mikilvæg hugtök tengd rúmmáli lungna. Loftmagn í einum andadrætti kallað öndunarloft og um 500 millilítrar. Mínútu öndun innandað loftmagn á mínútu eða öndunartíðni sinnum öndunarloft. Ef við öndum 12 andadrætti á mínútu sinnum 500 millilítra per andadrátt að þá gefur það okkur 6000 millilítra per mínútu eða 6 lítra á mínútu. Öndunarloft mjög breytilegt á milli einstaklinga og sömuleiðis mjög mismunandi eftir því hvað einstaklingurinn að gera hverju sinni. 70% af öndunarloftinu eða 350 millilítrar ná alla leið niður í lungnablöðrurnar og taka þannig þátt í loftskiptum á meðan 30% eða 150 millilítrar gera það ekki og eru í raun í öndunarveginum, þar að segja nefinu, kokinu, barkakýlinu, barkanum, berklingum og endaberklingum. Og þetta nánar kallað dautt loft eða dead space. Hægt að draga djúft andan og bæta vissi töluverðu af lofti og það gjarnan kallað viðbóta loft eða það loft sem má bæta við eftir eðlilega innöndun. Viðbóta loftið um 3100 millilítrar í körlum og 1900 millilítrar í konum. Og enn meira lofti má draga inn ef á undan við tæmum lungun alveg. En við gerum það með því að nota kviðvöðana og innri millirvöðana. Þetta loft sem við blásum aukalega frá okkur með því að nota kviðvöðva og innri millirvöðva kallast varaloft og getur orðið alltaf 1200 millilítrar í körlum og 700 millilítrar í konum. En þó svo við myndum blása út eins mögulega mikið og hægt væri, gætum við aldrei tæmt lungun alveg, enda þarf að vera lofti staðar í þeim svo þau falla ekki saman. En það loft kallað loftleif og það loft sem alltaf í lungunum okkar. Loftleifin um 1200 millilítrar í körlum og 1100 millilítrar í konum. En í sumum sjúkdómum, eins og til dæmis lungnaþembu, eykst loftleifin vegna erfiðleika við fráöndun. Andrýmd svo hugtak sem nær yfir heildarrúmtak lungna að frádreginni loftleif eða öndunarloft plus varaloft plus viðbótarloft. En andrýmdin háð ýmsum þáttum, svo sem aldri, kyni, það þá aðalega stærðarmunurinn á kynjunum og líkamlegu formi. Stærð lungna fer eftir líkamsstærð aðalega, en hér sjáum við hvernig þessi hugtök sem við fjöllum á glærun og undan koma fyrir á þessum myndum. En myndirnar sýna rúmtak lungna og skiptingu þess.